Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dasar mafia selangkangan, kali ini kena lo gue foto. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Lah, ngapa nih? Maafin Mila ya, Bu. Belum bisa jadi pasangan yang baik buat Bang Doer. Lah, kok ngomongnya begitu? Emang diapain neng sama bibir moa? Mila gak diapa-apain, Bu. Tapi Mila diputusin karena Bang Doer udah salah paham sama Mila. Bibir, bibir. Maafin Doer ya, Neng. Dia emang begitu orangnya, emosian. Kagak mikir sekali dua kali, orang main putusin aja. Wer, wer, keluar lu wer. Gue gibeng lu. Calon mantu gue dikejar nangis. Wer, doer. Ngapa sih nyak? Wah, ngapain lu kemari? Bukannya udah jelas ya, hubungan kita udah berakhir. Bibir ula. Lu kalau sama cewek jangan kasar-kasar dong. Nya sebagai cewek, nya juga ngerasain apa yang Mila rasain. Tenang mantu, pokoknya Mila nya belain. Ah, ada juga nya yang kagak ngertiin perasaan doer. Udah ah, bodo amat. Bibir moa, mau kemana lu? Songong bener dah. Orang tua lagi ngomong, main ninggal pergi aja. Gua kutuk jadi daki selangkangan, baru tahu rasa lu. Yang sabar ya Neng, ngadepin anak enyak. Iya Bu. C, C, C. Gua ada kabar penting nih buat lu. Kenapa sih Lin teriak-teriak? Kebiasaan di pasar Senen, jangan dibawa-bawa ke kantor dong. Enak aja lu, J. Pokoknya lu putusin sekarang juga cowok lu. Nih buktinya, jelas kalau dia tuh udah bener-bener keterlaluan, tau nggak? Ya Allah, kok bisa sih? Terus gue harus gimana Lin? Sebenarnya gue juga udah nggak tahan Lin. Tapi gimana orang tua gue nanti kalau sampai gue putus sama Roy? Ya lu harus kasih tau lah bukti foto ini ke orang tua lu. Duh, lu nggak tahu sih Lin masalahnya. Ini bukan masalah orang tua gue doang, tapi gue juga punya masalah kalau sampai putus sama dia. Wah, jangan-jangan lu udah di... Udah ayo ke kantin, gue ceritain semua biar lu ngerti. Mundur, mundur, mundur. Udah dapet lord. Yalah, buduk bener dah. Dibilang-bilangin. Iya, gua kagak on mic. Kak, kak, kak. Sampai mulut gua kendor, ge. Kagak bakalan pada denger. Lah, lu main apaan sih, Li? Berisik banget. Yelah, itu MM ngapain sih sendirian? Mampus lu modar. Buset, gua ngomong kagak diladenin. Anu mang. Ya, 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 dikeroyokan gua. Maaf gedein woi. Kalau mau ngelupain JJ mah kagak begini juga, Li. Sampai gua lu kagak ladenin. Woi lah, marah amat. Abisnya emang itu doang cara Jack tuh melupakan seseorang. Banyak, Li, sebenarnya kalau lu mau mang ngelupain seseorang. Bagaimana caranya? Lah, lu koyo aja sama pijat bagi-bagi. Plus plus keles. Mang, mang. Yang ada move on bisa. Dosa nambah banyak, mang. Seret rezeki, mang. Kalau main oyo sama pijat begituan. Iya juga sih. Padahal kalau lu mau pakai cara oyo, gue pengen ikut, Li. Wah, kek, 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 kek. Mau lu itu mah? Ya, aib kada gua. Lu aja ngomong mulu. AFK apaan, Li? Keluar dari permainan, mang. Oh, berarti lu nggak boleh AFK dari JJ, Li. Ah, udah gua bingung. Udah, gua mau bikin bumbu dulu dah buat setok. Bang, somanya dong bang satu. Buseng. Lah, kenapa bang? Neng, orang ada bidadari. Orang lah bang. Kok kayak bidadari sih, Neng? Ih, gombalan jadul masih dipakai aja. Abisnya abang kagak tahu gombalan zaman now. Udah buruan buatin somanya. Oke, siap. Nih, Neng. Iya, ngomong-ngomong, abang baru ngeliat Neng nih beli somai di sini. Neng orang mana, Neng? Oh, saya masih orang sini, Bang. Udah lama di kampung orang, jadi jarang kelihatan di sini. Oh, merantau? Bukan, Bang. Dulu saya di kampung mantan suami saya. Nah, sekarang saya udah di sini lagi karena udah cerai. What? Apa? Udah ya bang, saya balik dulu. Li! Li! Zali! Ngapa, Mang? Li, pokoknya upah gue simpen, Li. Kalau bisa tabung, Li. Selama beberapa tahun, Li. Lah, tumben. Buat naik haji lu, Mang. Mata lu buat ngelamar orang meded. Lah, cewek kagak, pacar kagak. Lagi pengen ngelamar. Sama kambingnya, mau kagak? Ya, meded. Gue serius ini, Li. Soalnya gue jatuh cinta lagi nih, Li. Lah, mau kemana lu, Mang? Gue mau muter-muter pohon rengas, Li. Kayak di film-film India. Ya, mulai stres dah, Mang Sungkem. Kelamaan menduda kali ya. Kak, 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 kak. Lu kagak ada job nyanyi lagi, Uk? Besok Ing berkonser gua. Makanya gua lagi menjaga suara tembaga gua ini. Suara lu mah, suara Raya Jelata, Uk. Sembarangan lu. Mau lu gua nyanyiin? Jangan dah, jangan. Ntar ngeplay lagi gua. Kebetulan ada lu, Ing. Ngapa lu? Lagi tergesa-gesa begitu, Wer? Abis nyolong BH lu ya? Mata lu, males gua di rumah ada Mila. Makanya gua kesini. Lah, ngapain dia, Wer? Tahu dah, paling BBin-nya gua. Wer, wer. Makanya jangan so ganteng banget lu, wer. Diambil orang kan cewek lu. Diem lu, Uk. Gua kasih parfum lagi, tau rasa lu. Eh buset, ampun Ing, ampun. Oh, jadi lu tergesa-gesa karena ada Mila di rumah lu. Emang apa sih, Wer? Lu kagak mau denger penjelasan Mila? Apaan yang mau dijelasin? Orang jelas-jelas dia selingkuh sama teman kerjanya. Kan lu nggak sendiri kemarin malam, Ing. Iya, gue tahu. Tapi kan lu belum bener-bener denger penjelasan Mila, Wer. Main langsung pukul aja cowoknya. Tahu dah ah, udah kelanjur benci, Ing. Udah jangan dibahas. Puyeng bibir gua. Pala gua. Mesen kopi makanya, biar nggak puyeng, wer. Mesen kopi yuk. Berapa, wer? Seember kalian biar kagak puyeng. Lu mau ngopi apa mau gupak? Wah, kak, kak, kak. Dah, giliran gue suka sama cewek, ada cowoknya. Padahal cowoknya pelakor. Masih percaya aja sama cowoknya. Gentangan juga gua kemana-mana. Cinta emang bisa bikin buta ya? Aduh, aduh. Li, Kenapa, Mang? ada kabar buruk, Li. Zezi lagi berantem, Li, sama cowoknya. Lah, kabar baik itu mah. Di mana, Mang? Udah yuk kita samperin. Takutnya cowoknya main kasar. Kesempatan gua nih buat memikat hati JJ. Ayo, Mang, samperin. Bener kan lu selingkuh? Selingkuh dari mana? Ini buktinya. Itu temen gua. Jadi jangan asal tuduh aja lu ya. Temen kok mesra-mesraan? Udah, ngaku aja. Iya, kalau gue selingkuh, mau apa lu? Tega banget lu ya. Setelah semua udah gua kasih buat lu, tapi lu selingkuhin gua. Cowok macam apa lu? Gua udah gak suka sama lu. Cuma diri lu aja yang gue suka. Udah mending kita putus aja. Setelah lu ambil keperawanan gua, terus lu seenaknya aja bilang putus. Udah mending kita putus aja. Bye. Oh, ternyata JJ udah jebol alias udah nggak virgin. Kesian juga ya. Pantes dia cinta banget sama cowoknya. Jadi itu alasannya. Terus lu masih mau, Li? Yang jadi masalahnya, dia mau kagak sama gua. Gua udah terlanjur jatuh cinta, Mang. Jadi gua udah siap menerima kekurangan dia. Dah. Zaman sekarang apa ya? Gampang banget ngelepas keperawanan cuma buat pacar doang. Ayo samperin, Mang. Udah, Ci. Jangan nangis. Masih banyak cowok yang lebih baik dari dia. Bang Jali, ngapain di sini? Kebetulan kita lagi lewat. Maafin JJ ya, Bang. Kemarin udah nuduh Bang Jali yang enggak-enggak. Iya, nggak apa-apa, Ci. Belum muhrim. Maaf ya, Bang. Udah jangan nangis lagi ya. Udah mending kita nyari tempat duduk biar enak curhatnya. Iya, Bang. Makasih ya, Bang Jali. Ayo, Mang, kawal gua. Lah, siap komandan.